Hello. Dito po tayo ngayon sa Saint Dominic Minor Basilica ng San Carlos City, Pangasinan.